Gdje si, dedo? Kako Moje si? sine. Šta ima, dedo? Jesi se umorio? Jesi dobro? A, Treba li ti donijeti penziju? Zaboravio si penziju pokupit. neka. Ima dedo, ima. Dobro je, dedo, onda. Treba li ti hljeba kupit? Ništa ne treba, hvala, E, hvala. Šta ima sine moj? evo nije loše, baš mislim na tebe. Rekao da A, trebam li te obići? Treba li ti šta pomoći? ali mlijeka. Mlijeka, može, spakovat ću ti jednu flašicu. Koliko hoćeš? O, a stavi mi onu dudu gore. Da, može, znam ja da ti voliš, pošto nemaš zube, lakše ti da Imam cucaš. zubi, nego vilica me boli, šefice. A malo te žulja ta proteza, jeli? A da, moramo ti napraviti novu, ta ti ne valja, stara. A nešto si mi ostario preko noć, jučer si bolje izgledao. Ovo je bez filtera. Upali filter opet, baš si jučer fino izgledao. Ja kontam, reko vidiš da se čovjek dobro drži. Pogledaj koliko je propao. Čuješ ti mene? Šta? Ja star, ona ne čuje. Kako su tvoji? Pa ti si moj dedo, zar si zaboravio, postao si dementan. Yes. Vidiš da je ovo genetski nasljedno, ne čujem ni ja dobro sad. Jest. Nisam uštako, ono... Počeo da gubi pamćenje, ljudi, on je zaboravio da sam ja njegova unuka. Kako je? Dobro je, pa jučer sam ti došla, obilazila te, zar si zaboravio? Donijela ti mlijeka i hljeba. Zaboravio. Alma, jes to ti? Da! Vidjet ću, sad će opet zaboraviti za minutu. Znam ja njega, on tako sve zaboravlja. Nego reci mi, Alma, kako si ti? Dobro, kako si mi? Treba li ti šta? Ništa. Mlijeka malo, eto. Može, mlijeka, spakovat ću ti. Za kafe. Hoćeš onu cuclu, ono što voliš da ti ponese? Svežna Alma, anđeo moj. Čuva ona dečku svog. Nego, Alma, kako si mi ti, čeri, reci mi. Evo, nije loše, dobro, kako si mi ti? Nisam nešto dobro. Pa šta je bilo? Ko je dirao? Jel te dirao neko? Jel te onaj komšija opet uznemiravao? Nije. Nije, dobro. Ako bude došao, odmah me zovi da mu ja kažem. Lopatom sam ja njega jučer. Dobro si. Krsta me nešto boli. Uzet ću ti onaj kosmodisk. Masažu ti meni sredi neku. Dobro, vidjet ćemo nešto. Koliko ja ovo imam? Udar će dedu srce. Ništa, onda ja ti neću donositi onu penziju, ja ću ostati sve. Reci, dedo. Kako si ti meni, dobro? Dobro sam, kako si? Treba li ti šta? Ništa, eto, mlijeka, samo malo ako dobro, mlijeka, dobro. Zapisat ću da ne zaboravim. Cuclu. Znaš da dedo voli. Pred spavanje. Jest. Nego reci ti meni, Alma, kako si ti meni? Pa dobro je, nije loše, onako. Šućurala. Sad će on to sve zaboraviti, ovo što nabroji, on će sve to zaboraviti. Ima problema s memorijom. Kakvu babu da traži? Nema te babe koja može izdržati s ovim dedom. Dobro si kažeš, jel? Dobro, super sve. Kod tebe? No, dobro. Sve je bilo drugačije u mojoj... Alma, tvojih godina kad sam bio. Moja ti. Bez starca nema udarca. Hajde sad izađi, sine, ne znam ja ovo. Ja ću onda sama se ispratiti. Samo ti sjeti. Ajde, čao.